Kuno Berthelsenimik ateqarpunga, 21-nik ukioqarpunga. 1995-imi maani Qeqertarsuarmi inunngorpunga. Ataatsimik qatannguteqarpunga. Angajoqqaaraakka Marsinnguaq Berthelsen Else Grønvoldilu. Taava ataatama angajoqqaavi Lars Pele Berthelsenikkut. Taakku ilaatigut erinarsornikkut ilisimaneqarput sinerissami. Meeraanera fantaserfiunikuujussuuvoq. Taavalu erinarsorneq nipilersornerlu initoorujussuullutik. Soorlu meeraanera eqqaagukku taava taakkuunerusarput soorlu eqqaasartakkakka. Aataakkukka maanga Qeqertarsuarmut meeraaninni tikikkaangata. Imaluunniit uagut aamma tikeraarlugit illoqarfigisaannut tikeraaraangatsigit. Immitsinnut ilassiorneq amerlanerpaarpaatigut aallartittarpoq erinarsoqatigeerrattorsuulluta taamani nipilersorluta. Amerlanerpaatigut aataamma taalliaralugillu erinniai atorallutigit. Meeqqat atuarfiat naammassigakku ingerlaannaq Danmarkimut efterskoleriarpunga. Nordsjællandimi efterskolerpunga qaammatit qulit. Taava naammassigama Aasianni GU-rlunga aallartippunga. Ukiut pingasut. Sorpassuartigut ilinniarfiuvoq. Inuttut imminut ilinniarfiunerat saniatigut aamma ilinniarnikkut ilikkagassarpassuit, inissitsitigassat nutaat, unammillernartut. Qanoq unammillerfiunikuuvoq kisianni aamma qanoq misigisimallunga inissisimaffissanni inissisimallunga. GU-reerama Danmarkimut nuukkaluarpunga. Tassani siunertaralugu inatsisilerituutut Aalborgimi atuarnissara. Taava kisianni peqquteqavillunga maanga Qeqertarsuarmukarpunga. Taava tikikkama tamaanga meeqqat atuarfianni sulilerlunga. Massakkut aamma meeqqat atuarfianni sulisulivunga katillugu ukioq ataasinngoriartuaarpoq suliffigalugu. Inuunera tamaaviat kingumut qiviaruma erinarsorneq tassa initoorujuaannarpoq. Kisianni imanna mikininni soorlu inunnut allanut sassarlunga erinarsorneq atornikuunngivippara. Taamaallaat angerlarsimaffimmi imaluunniit soorlu ilaquttama akornanni taamatuinnaanerusoq aallullugu. Ataatama immiussinerini arlaatigut peqataallattaasarlunga. Taannaanerunikuuvoq. Taava aatsaat efterskolernerma nalaani inunnut allanut erinarsoriartuaalerpunga. Taavalu GU-rninni aatsaavissuaq taama soorlu akulikitsigisumik tusarnaartulik erinarsulertigalunga. Taava GU-rnerma nalaani kammalaatiga Ida operartartut sinerissami angalaarnerminni Aasiannut aqqusaarlutik. Taamanikkut saqqummerseqqammerlugu nuannareqaara aataama taalliaanik aallaavilik. Aperimmanga erinarsoqatigerusunneriga tassani Aasianni oqaluffimmi erinarsoqatigivara. Taanna erinarsoq atorlugu. Tassanngaanniit aatsaat taamanna tusarnaartitsinerni erinarsortarnikka takkukkiartuaarput. Taava ukiut kingulliit ukiumut arlaleriarlunga tusarnaartitsinerit assigiinngitsut peqataaffigisarpakka. Kisianni soorlu GU-rnerma nalaani maannaraangama aamma Qeqertarsuarmut soorlu juullisioriartorlunga imaluunniit aasami feriami. Katersugaasiviup aaqqissugaani arlaatigut aamma qaaqqusaasaqattaartarpunga. Erinarsoqquneqarlunga. Ataaseq Ataasiarluta katersugaasiviup aaqqissuussaa aamma nuannarisorujussuusara, eqqumiitsuliortoq Jakob Danielsenip nalliuttorsiutigineqarmat nunaannut eqqarsutissaqarfianut kangerlummut nunaqarfimmut. Taakkunnarluta eqqarsutissaleriartorparput, taavalu taakani aamma tusarnaartitsillunga. Una eqqarsutissaq kommuni sinnerlugu grænselerneqartussaagami. Taava ilanngullugu tassani iluatsillugu aperineqarpunga grænsererusussinnaanerlugu kommuni sinnerlugu ilisassat tassunga. Taavalu taassuma kingorna aamma innuttaasut illuanni kaffisortitsinermik aamma erinarsoqattaarujoorlugu. Taanna assut pisut nuannernikuuvoq. Soorlu rytmiskiunerusut uku piffissap annersaani tassami aallutarineruakka. Taava 2015-imi Aalborgimut nuukkama tassani isumaqatigiissuteqareernikuullunga pattattartoq attavigilereernikuusara naapittussaallugu. Taava naapinnitsinni isumaqatigiilluta pattattortaarissagiga. Tassani ukua klassiskimut qaninnerusut, klassiskip silarsuaa samminerulerpara. Massakkut qanittuararsuuvunga klassiskimut. Kisianni qanoq nammineerlunga soorlu maaniillunga annerusumik aallussinnaanagu. Neriuppunga siunissami ilinniagaqarfigiumaarlugu arlaatigut. Inuiaqatigiinnut tunngasut, taavalu inummut tunngasut, inulerinermut tunngasut taakkua soqutigiuaannarnikuuakka. Taavalu soorlu anersaakkut inuunitsinnut tunngasut aamma soqutigisaqarfigisorujussuullugit. Eqqaamanngilara qanoq piaanersoq Danmarkimiillunga spirituel uddannelsemi ingerlataqarnikuuvunga. Taava tassani sakkussat, taavalu suli itinerusumik soorlu inuk qanoq ittuussusaanik ilinniarneq tassani annertuumik ingerlannikuuara. Taanna ilinniagaq imaappoq soorlu iluitsuussuseq sammineqartorujussuuvoq timitarneq anersaarlu. Taava kisianni annerusumik pulaffigineqartarluni una anersaamut tunngasortaa. Taava soorlu inuk taassuma tungaatigut ilinniarneqartarpoq. Manna annertoorujussuarmik anersaarsiornermiinngilaq kisianni inulerinermiittorujussuulluni. Inunnik ikiuineq, inunnik sullissineq, kattorsaanerit. Taakkununnga tunnganeruvoq. Taava taakku tunuliaqutaralugit soorlu siorna peqataaffigeqqammerpara inuttut ineriartornermi pikkorissartut Nuummi. Taanna pikkorissarneq immikkoortulerlugu spiritualitetimut tunngasunik pikkorissaanermi. Taanna pikkorissaanertaa uanga ingerlallugu. Assut soqutiginarnikuuvoq, aammalu pisariaqartinneqarsimanera ersarilluni, peqataasunillu iluarisimaarneqarluni. Soqutiginninneq uani ersarissigami taanna anersaap silarsuaanut tunngasoq eqqaaneqaraangat, ila inuit eqqaasartagaat taakkuunerupput, aliortukkanut tunngasut taamannallu, healerineq allallu. Taava uani pikkorissaanermi uanga sammisakka tassaniippallaannginnamik. Kisianni eqqarsartaaseq sangutilaarlugu sammivik allaanerusoq atorlugu sammisaqartitsinera, taanna assut inuit, tassami peqataasut soqutiginikuuaat. Qanoq taassuma tungaanut qanittuaraajuaannarpunga, soqutigisarijuaannarpara. Taavalu piginnaaneqarfigereerlugu. Kisianni siusinnerusumi ilisimanikuunngilara annerusumik. Aatsaat inersimaneruleriartuaarlunga soorlu tassami ersarinnerusumik takusinnaaleriartorpara nikuuara, qanoq ittoqaqqinnaarnersoq. Taava sakkussakka itinerusut taavalu tunuliaqutarisinnaasakka aamma imminut illersorsinnaanikkut, piniarlugit taanna ilinniarfik aqqusaarpara. Aamma sorpassuartigut iluaqutigivara. Taamaalillunga aamma soorlu taakku pikkorissaanerit, neriuppunga aamma siunissami amerlanerusut ingerlassinnaalerlugit, nammineerlunga ilinniarfimmi taamaattumiinnikuunera ilisimasaqarfigereerneralu tunngavigalugu. Ingammik pikkorissaanertigut inunnut allanut ingerlatitseqqiineq, inunnut allanut ilinniartitseqqinnertigut aallukkusussinnaavara. Pilerinaqaaq sinerissamiluunniit angallallugu. Pikkorissaaneruppata oqalugiarneruppataluunniit. Anersaakkut inuunitsinnut tunngasut. Taakkua Meeraaninnilli qanittuaraajuaannarpakka. Kisianni annerusumik eqqarsaatigissanagu. Taava alliartuaarninni qanoq malussarissorujussuuvunga, assigiinngitsukujuppassuarnut. Taavalu tassani tassa pisariaqartinnikuullugu sakkussannik peqarnissara. Piffissap ilaani soorlu imminut illersorsinnaanissara eqqarsaatigalugu sakkussaq amigaatigisarnikuugakkit. Taanna inunnik ikiuerusussuseq meeraallungali pigiuaannarpara. Taavalu soorlu meeraallunga eqqarsaatigissanagu tassami aatsaannguarsimalerlunga eqqarsaatigisalerlugu, meeraaninniilli meeraqatinninngaanniuppat inersimasuneerpat utoqqarneerpat, saaffigineqariataartarnikka, oqaloqatigineqarlunga, aperineqarlunga, inuunermut tunngasut imaluunniit namminneq, inuttut inissisimaffimmut tunngasut nalornisigisatik, oqaluttuareriataartarlugit. Taavalu qanoq ilisimareertutut ittuaannarlugu qanoq akissanerlunga oqaaseqarniaruma suut oqaasissarinerlugit, siunnersuuteqarniaruma soorlu piareersimareertutut taakku ittuaannarnikuupput. Taava massakkumut suli taamaattoqartarpoq. Kuno, tassa meeraanitsinni ingiaqatigiuaannarnikuuara qatanngutitut isigaara. Aamma kammaginerpaaq ajuaannarnikuuara. Kuno inuuvoq suliniarnikkaarujoq, suliniuteqartuaannartoq arlaatigut uninngaannarnik saperpoq. Inoqatiminut ikiuukkumatoorujuuvoq sutigut tamatigut tunniussassaminik. Isigiinnarnik ajorpoq niuni qaqiataalaaginnarlugit taannaavoq iliuuseqarusuttuaannartoq. Qiimasuullunilu. Arlaatigut suliniuteqartuaannarpoq soorlu kursusertitsisarpoq, erinarsortitsisarpoq, maligassiuilluartorujuuvoq taavalu annerusumik imannak aanngajaarniutinik immaqaluunniit aqutsisinnaannginnermik atuisuunani. Ulluinnarnilu aamma inuuneq atoruminartoq ujartortuaannarlugu. Uannut sunniutilerujussuuvoq oqaatsit inunngaanniit sunniuteqarpoq, kisianni oqarsinnaavunga taannaqanngikkaluarpoq ullumikkut uani inissisimanavianngikkaluarpunga. Sutigut tamatigut sunniuteqarpoq. Tamanut. Ingapput immaqa aamma atuarfimmi suligami meeqqanut aamma arlaatigut sunniuteqanngitsoornginnissaa takorloorsinnaanngilara. Aamma oqaa qillassallattarami nuannersumik qiimasumik. Qungujutsitsinngitsoorsinnaannginnami ulluinnarni. Oqariartaasiit nuannertaramik. Taamaanngippat oqaluttoq tusarnaarlugu soorlu utoqqajara immaqaluunniit politikeri oqallorigaarami. Tassa massakkut ingerlappara inersimasunut isiginnaartitsinermik ilinniartitsineq. Taanna isiginnaartitsinermik ilinniartitsineq tunngavigivarput. Kisianni taassuma tunuani ila suararpassuarnik imaqarpoq, peqataasut inummiit inummut soorunami assigiinngillat, sutigut taanna ilinniartitsineq, pikkorissaaneq atorneraat. Kisianni soorlu ilinniartitsissutigineqartut misigissusiliinermut tunngasut sassarnermut, sassariaatsinik ilinniarnerit, nipimik atuisinnaanermik ilinniarnerit, oqaatsinik atueriaatsit, taassumalu iluani, ila inuttut ilikkagassat unammillernartut imarivai. Annertuumik inuttut ilinniarfiuvoq una isiginnaartitsineq tunngavigigaluarlutigu. Aqqusaakkakka pissutigalugit soorlu nukissanni pisariaqartitsiffinni, eqqarsaatersorninni inissitsiterinerit, allattuinerit, meditereernerit, soorlu sakkukka tassaniittorujussuusarput. Taavalu ingammik maani Qeqertarsuarmiinnillunga pinngortitaq ilisimalluarlugu, pinngortitaq atortorujussuusarpara aamma. Pisuttuarneruppa, arpanneruppa imaluunniit illoqarfimmi illuarlunga issiajartorneruppat soorlu. Taavalu avatangiisinni soorlu pinngortitamiinninni isumaqartitserujunneq, naleqartitsineq. Taakkua atortorujussuusarpakka. Inunnut uanga piginnaaninnik ilisimasannik ingerlatitseqqinneq taanna pingaartittorujussuuara. Taamaammat erinarsornermut tunngappat imaluunniit massakkut soorlu maani Qeqertarsuarmi inersimasunut ingerlatara isiginnaartitsinermi ilinniartitsineq. Imaluunniit aamma inuttut ineriartornermi ilinniartitsineq. Tassani anersaakkut inuuneq tunngavigalugu. Soorlu taakkua pingasut ingerlateqqikkusooqaakka, neriuppunga sinerissami arlaatigut, tassami sinerissamut ingerlateqqissinnaassallugit. Pingaartinneqaleraluttuinnartoq sunngoqqaarsimanissaq, allagartaqarnissaq, allagartarissaarnissaq. Soorunami arlaatigut pisariaqartarpoq. Kisianni tamatiguunngilaq. Aporfissatut isiginagit periarfissarsioqattaaginnaavillunga aqqutit atorsinnaasakka ujartorlugit. Massakkumut arlaleriarlunga ila piginnaanikka aallaavigalugit ingerlatsisarpunga. Aalajangersimasumik taamannak allagartamik piumasaqartoqarnissaa aporfiit eqqarsaatiginagu. Pisariaqartinneqartut ilisimagakkit, pingaartippara ingerlateqqinnissaat, upperaara iluaqutaasoq aamma, inunni naapinnikuusanni tusartinneqaqattaartarpunga ila, qanoq kinguneqarsimanersoq nuannersumik.